Hello, dam maw Zomi, ZNTV interview program panin ah hong muak kik ung. Tuni in ah hih tengah ZNTV studio hong hoih in ah ZNTV phualpi hong pha ngiat Zomite sungah i angtanpih mahmah Reverend Doctor Hau Za Cin Suante te nupa mate hih tengah a innkuanpihnu Siamah Cingpi, Siamah Vung Deih Cing, Siamah Cingpite tawh holimna hong nei ding ka hih manun a kipat panin ah tawpna dong nong ngaihsak nading un ah hong thum ing. A masa in ah hih tengah Doctor Cin Pu maw. In ah Doctor Cin Pu in ah na pianna ahi zongin ah mate, na family background, na sangkahna cih bangin ah a banban in ah nong gen nading un ah ngen ung ei. Aw le, lungdam ing ei. A masa in ah Pu Sawm Lian le ZNTV team te tungah lungdam hong ko ing. Hih banga kiho theih nading hun hong vaihawmsak bek tham loin, ZNTV studio ah hong muakin nong na vaidawnna uh angtang, a diakin ah ka nupa uh a hong hawh thei ka hih manin angtang kisa ung. Kei ka pianna Bualkot hi in ah Manipur ah piangin ka khanna pen Murlen Mizoram hi in ah ka unau nga lak pan a laita hi in Mizoram ah sangkah in ah tan khat panin tan li dong kah in ah, Murlen ah tan li dong kah in tan nga, tan guk, tan sagih pen private ah kah maw. Tua ciang giat le kua pen Nahlan ah high school kah in ah 10 Champhai ah government GM High School panin ah zo in. Tua zawh ciangin college pen a tamzaw Saint Anthony's College, Shillong ah kah in, University Master in Chemistry tawh PhD ka zawh dong pen Shillong mah ah zo suak in ah, NEHU North Eastern Hill University ah sang a na man hi ing. Ai ve, lungdam peuhmah ei Doctor Cin Pu. Ei na a banah hih tengah Siamah Cingpi in ah dena mate Doctor Cin Pu a dan mah in ah mate na family background tawh kisai in ah tua teng le tua na sangkahna teng mate hong hawmsawn lecin cih hong ngen ung ei. Lungdam ing ei, tuni ZNTV te in ah ko hih ci dan a hamphatna ngah kha ka hih manin ah tua angtang mahmah ing. Lamen het lopi a mate ngah kha ka hih manin ah lungdam peuhmah ing. In ah, kei pen kicip pah leng ka kham khua pen, ka pa pen Haicin pan maw. Hi in ah ka nu pen Lamka pan. Hi in ah a hiang kei ka pianna bel Kawlpi pan. Ka khankhiatna Yangon ah. Ka tenna Singapore ah. Ka cih nopna in ah Singapore ah ka om pen Kawlgam ah ka om sang kum 20 val bang Singapore ah tam zaw ta hi ciang in ah tua hang ah ka tenna Singapore ka cihna hi. US bel kong tung kik pen 2019 kum a hong tung mate. Tua Portland hong tung maw. Nung a bel US hi in ah US kong tung 2008 kum a bel ka nupa bel honeymoon ah hong pai ngei. Florida hong pai ngei. Ei na, hih Tulsa bel tua ci leh a khat veina hi ei. Ai ve, ai ve. Lungdam ei, ci dan a kimuh theih khang maw. In ah kei i ka sangkahna teng gen pah leng maw. Kei pen Kawlpi ah tan lang panin ah tan 10 dong kah ing a. In ah sangkah baih ka hih ciang in ah, naupang nono a tan 10 man cio. He, in ah kum tawm no taka. In ah tua khit ciang ah tua ka man ciang in ah ka uk mahmah nursing lam ah lut thei kha in ah, nursing zong Yangon mah kah thei kha. Ka man phet a, tua tak ah posting Yangon Thingangyun Zatopi maw, Sanpia Thingangyun Zatopi ci tua tak ah S1 zato, S1 hun lai a. Tua ngah in ah, tua kum 3 ka sep khit ciang in ah Singapore ka tung pen kum 23 ah Singapore va tung ing ei. In ah tua khit ciang in ah kum 21 bang Singapore ka om khit tak ciang in ah hih lam ah innkuanpihpa tawh maw. Zui hang pai. Singapore zong ka pai a bel nursing ka hih hang in ah Kawlgam panin nursing pen amau na bang khat lo ei ciang in ah upgrade toto. Upgrade toto kik in ah tua tak ka boss te in ah BSc nursing hong kahsak kik maw, sponsorship hong pia in ah, campus bel Singapore ah hi in ah, yang final final year pen amau Australia, Adelaide maw, University of South Australia, tua takah hong kahsak in ah tua tak pen ah BSc Nursing zo beh kik, 2003 kum a na na zo ing. Tua ciangin ah Singapore mah amau Advanced Diploma in Nephrology maw, ci, tua kal tawh kisai tua Advanced Diploma kah beh kik. Tua khit ciang Singapore mah bel Specialist Diploma in Diabetes Management Education ci-in ah SPEDip hong kahsak kik. Tua teng gualzo in ah, ka kipatna a niam hangin ah Pasian in ah ei, ama tate, Zosuan tate pen aman ah hong lamsang in ah Pasian hehpihna tawh aman ah tua Singapore ah a sang penpen mun ah Topa in ah hong tomsak in ah head nurse maw, nursing manager, BSc RN tawh tua na na sem toto ing ei. Ai ve lungdam ei, Doctor, ai ve lungdam ei. Siama Cingpi, tua le hih tengah themkhat hong dot beh lai pang ning in maw. In nang dawn ding in ah. Tua le US nong tun ciang mate. Tua nursing hi RN tawh kisai lam e le bangci nang sin behna khong na nei hia, koici ciang hi mai a le? Oh, US ka tung ciangin ah i upgrade kik mah maw, bang ci leh Singapore ah RN, BSN ahi hangin ah US te in ah amau gam i certificate hi lo ei ciang ah hong accept lo leuleu. Tua ei ciang ah kei zong bangci dan a hih thei ding kei hiam cih zong ka zong kawm in ah form khawng tin in ah exempt hih theih nading a dan om maw. In ah amau zong tua dan a a kisap ding, a hih theih ding teng khempeuh hong hihsak in ah background check a ki amau lam pan amau hi in ah kei kiho kul lo, Singapore Nursing Board te le amau le amau kihona lai khawng kikhak maw. Tua pan in ah i authority to take exam ci in ah tua exam theihna ding lampi Topa in ah hong theisak in ah admission na ngah ing a, NCLEX RN a ci maw. In ah tua license exam NCLEX RN pen nung May kha 23 a nikum a maw, Topa in ah gualzawhna hong pia in ah tun US RN zong na na hi ing ei, US RN, BSN RN maw. Tua le hun bang nei in maw tua. A sawm bang hi leng, i sawm le cin in maw. I sawm nak le mun khat peuhpeuh ah, zato khat peuhpeuh sep theih hi ta ci khat maw. Ai ve, hong lungdam peuhpeuh mah ing ei, Siama Cingpi, na hanciamnate thupi mahmah ei. Ai ve, lungdam ei, Siama Cingpi, tua hi le, tua banah mate. Hih USA na tun zawh uh mate. In ah tua lam ah hi ding a i gen ahi lo mate, sang dang khawng kahna na nei kha uh hia, tua tawh kisai nong hawmsawn thei tam maw? Ya, om mah ei. US ka tung kik zawh ciangin ah, innkuanpihpa in ah Multnomah University ah Master in Christian Leadership a kah ciangin ah kei zong in ah boring lua ei. Amah vive lai simsim ei ciang lai sim nuam kei ciangin ah. Cim lua in ah. Aw, bang kei zong lampi khat om leh Lai Siangtho sang ahi zongin nursing update theih nading ahi zong khat peuhpeuh ka kah ka sin nuam ka cih leh. In ah aman zong hong kansak a, ama sangah Pasian hehpihna tawh Spa Enrichment Program ci-in ah kum khat maw. Tua kah theihna hunpha Topa in ah ngahsak ahih manin ah tua zong ka lamet loh pipi in ah amah tawh sang ka man ciang amah tawh graduate khawm maw. Tua zong lungdam peuhmah, ka cikmah zong lamen ngei lo, nupa nih sang man khawm ding cih khawng maw. In ah kah khawm thei kha. In ah tua khit ciang in ah tua kawm ka kah kawm in ah i nursing mah ka hih ciang kei zong i nurse ka hih kawm in ah Pasian na zong sem nuam ing ci-in ah ka hih leh i pawlkhatte hih takah meltheih pawlkhatte dam lote om a, i va et hang ei pen Singapore ah qualified nurses ahih hangin ah i amau bangmah blood pressure nangawn en a basis nangawn a hih theih nading a khuan ngah lo. Ahih ciangin ah, aw, ken nurse hi napi in amau theihzah thei napi in a ngah thei lo cih ciang, amau you need to have a license cih ciang a. Tua leh koici dan lampi om diam cih leh ka cih tua kan in ah. Hai, hak bel haksa peuhmah, no pen international pan a na hih ciangin ah. Ci hi tak pan a ong te hi lo na hih ciangin ah, step by step pai kul ding hi. CGFNS exam khawng ong kul lai, tua khit ciangin ah NCLEX RN exam ong kul hi cih ciang, CGFNS a cih ciangin ah i foreign te na license a phi theih nading ci-in ah maw, amah i credential a check na. Tua hihna tua process zong kha val bang sawt in ah background check khawng hih khit ciangin ah NCLEX RN theih theih nading inah, exam fees tawh, tua ciang a sang zong, ei zong hopih kul lo, amau le amau, sang le sang mah kiho inah, tua khit ciang inah, hih mah ei, hih qualify to take exam ci inah maw, authority to take exam ci inah tua permission hong pia lai hong tung Board of Nursing pan inah hong tung inah tua exam phih theih nading cih ciang tua ka register na, tua le koi US ah bang state bang state ah vai bel tam peuhmah i lungkia bang hih sawm nawn lo. Fingerprint cih khawng tampi tak vekpi a hihsak. Man zong i nung i mai i ziat i vei pana man zaih maw. Kap ngekngek uh maw. Kap ngekngek. Ha, hi na. Exam ka phi ciang zong nai 6 tak exam phi kha hi. Nai 6 tak exam phi. Hi a. Nai 6 bang pai inn pana exam sim ta pen nai 2 bang mawtaw tawh pai kha lai maw. Hi na. Ni 6 bang sawt zen. Hi na. Pasian hehpihna tawh Topa na gualzawhna hong pia hi na, tun official US BSc RN license ngah ta ing ei ci. Hong lungdampih mahmah ing ei, congratulations ci ni na. Lungdam. Tun bel cina na muh le zong, bang hun bang hun ci lo a maw tawh, khoi thei, lawng thei, kem thei maw te. He. Ta suak cina nuam mahmah hang ei. Lungdam ei, kei zong. Ai ve, lungdam peuhmah ei, Siamah Cingpi in tu na banah Doctor Cin Pu maw te. In den in a kidotna ciang ahih leh i India gam ciang maw. India gam sungah na sangkah na teng hi in. Kei hong zakna maw. India pualam ah ci ni na. I Taiwan ahi zongin ah, Singapore ahi zongin maw, America ahi zongin ah, na tuntunna pen sangkah kah dan hi ci na. Ci ni na. In tua na sangkahna maw te, India pualam ah na sangkahna teng bang kum teng ahi zongin ah maw te, bang sang teng a kah cih khat leh tua na sangkahna maw te, tua bel question ni na bel in, na neu tua kipan maw te, na sangkahna ah nang pen, bangci ding ia, na level maw, A lam na ia, B ciang ne, C lam ci na ne, tua tu kisai na, min bang, siaten bang na record hong pia hiam cih khat maw te na mawmna. Cih khat, gentehna in ah, na sang, na Mizo gam na kah lai zongin ah, Shillong na kah lai zongin ah, tua ciangin ah, Taiwan na kah lai zong maw tawh, Singapore na kah lai zongin ah, hih tua Poland a nong kah a lai, tua sung khempeuh maw. Tua sung tengah i, ci mai ni na, i pahtawina award na ngahte maw te, cihte a kipan maw te, na ciapteh thei tampi bel ngah ni cin maw. Ahi zongin ah tua lak panin ah na lungsim hong lawng kha deuh, thupi na sak deuh ci khawm na zong tua hong behlap le cin cih tua hong ngen nuam ing ei. Lungdam ei. Sangkah lai bel, tute khat in tai kidemna ka tai uh leh ka mai a tampi tai in ka nung a tampi in hong zui a cih dan dektak a. Hang lai ka exam na va bel kei min na tungnung ah om kha den bilbel in tua pen Topa thupha maw. Ina, tua pen ko khua ka sangkah uh pan hi in, khua dang ah sang ka kah ciang zong a khatna vive ngah kha ka hih manin ah sang siate maipha ngah ing maw. In high school ka kahna Nahlan bang ah zong, a khuazang bup phial in ah hong thei pah ci mai ni maw. Oh, hih lai siampa hong kici maw. In tua ciang na, Champhai ah tan 10 ka kah ding ciang a, ka headmaster pa un ah, assistant headmaster pa un ah, Hau Za Cin, sanginn dang ah na kisuan nuam hia? Exam ma in gen in hong ci. Bang hang maw ka cih leh, khua dang pan a khatna ka lakte uh pen ko sanginn ah hong pai ciangin ah fail uh hi ci maw. Kia maw? Kia uh hi. Qualify lo. Qualify lo hi ci. Tua manin ah na min siat ma in mate. Sanginn dang ah na kisuan nop leh na utna peuhpeuh sanginn ah Tonsim khua sungah hong suan thei ding hi hong ci. Tua leh kei bangmah pau lo in ciah. Hi na, ka exam uh leh inn lam bel kum khat ah thum vei ki exam maw. First term, second term, final hi na. A first term ah a khatna ngah pah. A khatna ka ngah ciang a ka siapa un bel hong en ngam nawn lo. Hi na kisuang maw. Hi na hong maingap nawn lo hi pah. Hong eng cihna pen hi in, a zi bang zong a sang siam ah ahih ciang a, a zi bang in zong na theisiam in maw, sorry maw, ci in hong thum kei maw. Hi na a val ka pau khak uh leng maisak in maw khawng ci kei maw. Hi in ken bel bangmah a dawng tuan lo hing mate. Hi in nih vei exam na, thum vei exam na, a khatna vive mah ngah veve mah. Oh, tua pen Tonsim ah maw? Tua pen Tonsim ah, Champhai ahi in ah. In, a Champhai ten zong lai siam a thei uh ko hun lai a. A tua sangin ah zong a khatna ngah zel ten zong amau sang a tam, amau ka dem zawh ciang a lamdang sa uh mate. In ah, hong zahtak veve uh ci mai ni maw. In ah, a kihta sim pian pa hi a cih bang pian a he. In ah, oh, hih pen i bat khak loh mah hi a i cih khat bel hong nei un. In kikholhna hong nuam kik bilbel ci mai ni. Vang hong kinei bek tham lo a, a Tonsim khua sungah a sang kah khempeuh in, a tan sawm khempeuh in hong kithei ta i ciang a, in nuam ci ni. In tua zawh ciang ka naute zong sang hong kah uh ciang ua, hong kah nop uh ciang ua, ahih kei leh Murlen pana sang kah, ka khua pana sang kah nuam khempeuh pen tua sang in a pen, oh, hih Hau Za Cin te meltheihte le Hau Za Cin te khuate le lai siam ding uh hi ci in ah, pil ding hi ci. In ah admission pen ngah pah ziauziau. Haksa lo maw. Bilbel hi in. Tua lo, gamdang a bel sang a na kah zeuhzeuh mai ngei. Taiwan a bel a kah lian hi lo in ah, nasem ci ni in maw, postdoctoral i cih pen, PhD i zawh ciang a, research i hih na i sep pen, tua pen postdoctoral research kici in ah, tua pen contract hi in Taiwan ah kum 2 sem in tua san ah, postdoctorate hi in tua pen assistant professor level mah. Hi in ah assistant professor dan ang ki treat in en, MA sang naupangte a lai uh hilh, tua ciang ah assignment te uh hihpih mah. In professor ten bel ei hihpih khempeuh amau ana check hi lel mah. In amau sem nawn lo in ei pen amau sep ding teng semsak ci ni. Hi in ah research a zong tua dan vive a, research hihte a pen en PhD a zo khinsa ten ah PhD sang naupangte hilh makaih hihpih mah. In tua bang a mi nga mi guk bang a kimakaih mah. In tua pen foreign exposure hi in tua ma in ah India IIT Kanpur ah mah. Kum 2 mah. Amau India bel research, project scientist ci in ah, drugs encapsulation sem in ah tua san ah zong PhD te, tua IIT a te makaih, PhD te makaih, MSc te makaih, BTech te makaih mah. In bek tham lo a makaih cih ciang a experiment ding uh hihpih. Tua ciangin ah research paper a gelhte uh correction hih mah, gelhpih. Tua ciang a publish dong a mah, international level ah ki publish dong a hih. In tua pen tun ka min bang zong leu cin Hau Za Cin Suante cih Google a zong kizong hi leh ka research paper ka publish te om ding mah. Oh, hi mah. In tun zong zong leu cin ka research paper ka publish te international a te om ding hi mate. In ah ai hang Zomi sungah bel scientific journal, scientific articles publication pen a thupina pen ki a thei ban lian kitam lo nai lo mah. In ah ai hang damdam in ah khangthakte na ong zang toto ding hi mah. In Singapore bel na kah kik mai ngei en, Bachelor of Social Work kah mah. Honors panin ah, tua ciang Master of Social Work zo leuleu mah. In tua zawh ciangin ah, social, ka kahna uh tawh kisai a social worker a sem in tua san ah, assistant manager dong mah ka organization uah sem in ah manager, assistant manager hi hang manager level vive na kisem in a title pen ei gamdang mi khat i hih ciang a bel ong kipia masa lo mate. Tua khat bel om. A sep teng sem in. A sep teng sem in. A za pen ngah lo. A za pen kingah lo. Tua khat bel experience kha mawk ing. In ah tun hih lai kong pai uh ciang pen a tuampi khat ong hi mah. In hih lai a bel Lai Siangtho sang kah ka hih ciang uh a Pasian ong sapna tawh Lai Siangtho sang kah ding a ong pai in Multnomah University ah, master in, of Portland ah maw? Portland ah, Portland, Oregon ah, Christian leadership kah maw. In sang a kah zomzom hi phot mai ngei. Sang in tawh kilawi loh pen nopna khat neisa hi ning. Lungdam ei. Ai ve, lungdam ei, tua hi leh themkhat tua i genna sungah mate ka theih nop lai khat om hi na. Tua Portland a na kah sung mate in ah, pahtawina tawh kisai mate. In tua tawh kisai themkhat. Pahtawina. Zakna khat om ve na, tua khat hong gen. A kician deuh ding na hong gen thei tam maw? Sangah, award nih a na ngah ingin, ken zong award ngah cih thei loin zong kilamen lo le zong, lamen lo hi mai ci mai ni. In tua bang award a om lam zong kiphawk kha lo. In ka sangkah sung khempeuh a assignment a hun a pia, tua ciangah hoih taka hih maw. In a diaka ei pen, English pen i mother tongue hi lo, i first language hi lo ahih cianga accent kinei. Tua pen tawh ei ngaihsutna khat a bel, i siaten ei presentation khawng le ei assignment te khawng thupi lua na ngaihsun khol tam maw, mark bel pass nadingin bel hong pia ven cin a cih khat bel kinei maw. Ahi hang, graduation cianga award list hong pai cianga ka min ah mun nih a na om mawk. Cianga pen lamdang sa maw. Sangah a hih hoih, ko seminary ah a hih hoih pen cin. Tua pen a kigen cianga sangin ah kum sima mi khat mate. A min pen hiah banga kigelh in ah tua sang, tua kuma, tu kuma dingin ah kei min kigelh ding hi ci. A kisuang. Nung kuma, nungkum kum sawt pek pana, sangin om pana, kum khata mi min khat ta a kigelh. Tua sana tu kum kei min kigelh ding hi ci mate. Tua pen lungdamin. A nihna pen bel Global Mission Award hi in. Tua in bang hiam cih leh leitung bupah Pasian thu tangko ding, a lunglut pen le a hanciam pen le a tua dinga, tua subject ah mate, global outreach ding pen amau a thupi ngaihsut mahmah khat a na hi cianga, tua dingin ah a siam pen, a lunglut pen, a hanciam pen le, bangzia tua lam a thupi bawh a siam pen ci ni mate. Global outreach a dingin zong tua award tua tegel hong pia kha in kei ko level ah hampha kisa ing ei. Ai ve. Na mawmna mate, a diakin ah i minam bup a dingin ah angtan huai toto cin ah nakpi takin lungdam hang dingin ah Tonsim ciah kik pak leng mate. Tonsim a tua siapi ten pen ei Zomi bup cinin mah om muh dan uh tua dan ang mu hi ziau ve maw. Ai ang a nang pen tua dan a amah um mawh dan hi lo a mate. I Hakha, nakpi tak Hakha ta mah tawh sangpi nong tun cianga a nang bek a gual zo hi lo in ah, a diakin ah Mizo gam bel a om Zomite mah tawh, tua sung panin a Tonsim a om Zomite om muhna uh zong themkhat bangci ding ang tuam lai ding hi. Hi mah e. Ci khat mate. Tua khat in ah i nam omna panin ah i minamte a dingin ah thupha na hihna mah tawh tua khat hong behlap nuam ing. In tua khit ciangin ah, hiah Dr. Cin Pui na hong dawng lai inla, tu laitak kidong sansan dih ni. Tu laitak koi teng om limlim na hi vua le? Denin ah i nong tunna uh na sangkahna uh Portland, Oregon hi ven maw. In tu laitak koi teng a om ci khat mate. Ei, tu kha bul panin ah Zomi Community Church Florida ah sia sem dingin ah tu kha bul lapin ah na paisuk ung maw, Portland panin ah. Bang hang hiam cih leh amau sia nei lo a hun sawtpi a na om un, kikhawm thei lo a hun sawtpi a na nei a na om un ah. Tua sana sia kisam lua ahih cianga, Pasian in ah tua sana a sem dinga hong samin tua sana ka nupa uh a a tungsuk hi in, kal nih khawng pha pan hi. In Tua ZCC a maw? ZCC a. Ka lai. In ZCC pawlpi bek hi lo in ah FZI mah tawh kipawlna bup, Florida Zomi Innkuan bup hampha hong sa uh ngei. In ah. In tua le tutung Tulsa nong zin uh mate. Bang vai hong zin hi mah na hi vua le? Tua Tulsa khangno thusinna nei le hang ci-in ah Sia Thang Boih ZBCM Tulsa sia pa tawh hanciamna. Nidanga Portland ka om lai vua, ka gelna sau, ka gelna sau ci leng, lunggulhna omsa pen Portland ka nusiat uh ciang ah, Florida pan ang leh pai kik zaw hi in, ahi hangin ah tutunga pen a khangno thusinna hun sawtpi a kigelsa mah. Hi in, mi 48 bang min khum sitset khangno bekbek hong pai in ah, thusinna, makaih siamna ahi zong, tua ciangin ah pilna zonna ahi zong mate, gamtat luhek zia ahi zong, tua ciangin ah gamdang ah, tua hih new culture ah i om ciangin ah adaptation mate, mi new culture ah i om ciangin ah bangci in ah ki-adapt ding, bangci in ah mite tawh thunuam taka kikhawl a teng thei ding mate, kikhawl siam ding cih khawng, tua khawng thusinna na neihpih ung in nuamsa mahmah ung ei. In Tulsa pen zong Zomi na tam un cin in, vanleng a kong pai uh ciang ka lungsim khat a hong om pen, I'm boarding for Tulsa, the Zomi city, ka ci hi ei, Zomi city. Facebook ah na mu mai nge. Facebook ah na post pen na mu mai nge, Atlanta. Atlanta na tunna maw. Friendship na pan ua. Zomite khuapi Tulsa hi ei. Lungdam nge, lungdam nge. Tulsa Zomite tangin ah lungdam ung ko nge. Lungdam ei, Dr. Cin Pu. In ah, ya, Dr. Cin Pu pen i ZN TV a mate, in ZN TV newsletter i neih zawh cinin ah, i ama man hun hun a mate, a i theih zah a kal sim a newsletter a ding mate, editorial lai ung, thuman pha nono ung khak den ahih banah maw, in ah ZN TV a ding a kisap hun hun a thudot thei ding cinin ah thudotpi pawl in ah, consultant ah ong kihel ong kipiakhia. ZN TV a ding a zahtak huai mahmah mi thupi khat hi zong ci khat zong gen nuam ing. Tua khit ciangin ah Dr. Cin Pu pen i minam kipawlna mate, te ah zong kihelna nei kawikawi hi manin ah tuate koi bang a kihel a mate, bang ci khat ung gen le cin tua lunggulh ung ei. Nidangin bel Zomi Innkuan Singapore ah president semin tua kawmin ah ci leng tutan in ah leitung bup Zomi Innkuan kipawlna LZI ah General Secretary maw. GS maw. GS na sem ing in ah. Tua lo. Tuni tan maw, tuni tan maw, tuni tan, tuni tan na sem ing ei. Oh, lungdam huai mahmah ei. Nai diak ah tua teng hi phot nin teh. Ai ve. In tua hi leh, tua nasemna cinin mate a beisa a tamzaw ciangciang pen minam vai ah mapang cinin maw. Mi muanhuai tel cing a makaipi sem mate. In tua khit ciangin ah tua zeng Singapore na om a kipan cinin mate. Bangci dan a hih USA Lai Siangtho sang kai ding a nang nong kikhelna mate. Na lunglutna nong kikhelna bang hang a Lai Siangtho sang kai ding khensat a hih bang a hong kuan khen na hiam cih khat mate. Tua khat thu khat om ding hi ve aw. Hi mah ei. A hi vat tawh a kibat hang kei a dingin a hi vat hi nawn lo maw. In, a overdue zong suak zaw pial. In, a taktakin ah Taiwan ah postdoctoral ka hih ka sep sung in ah kei bek a huasan a Zomi khat om maw. In, khasum zong hoih maw. Nasepna zong hoih, assistant professor level hi in, tua ciang research zong nuamsa, success kisa lel maw. Ahi hang, kei bek om in tua ciang ka ngaihsut ciang a leitung i cih pen bang hiam maw. Nuntakna i cih pen bang hiam. Lai Siangtho sim zel in mihing nuntakna pen kum 60, 70 hi a nuntakna. Tua zong gimna vive tawh dim hi ci mate. In, khasum tampi sang, sum tampi nei leng zong leitung a khatvei bek a nungta ding ka hih ciangin, what is life and bang hi mawk hiam, bang hi mawk hiam, hih nuntakna i cih pen bang hi mawk hiam, bangci in ah i nuntak tomcik sung manphasak ding hiam mate. Hih scientist hi in ah research hih den in kei hih room khat sungah nisim ka hun bei den ding mate. Tua pen kei lo in zong science pen leitungah kizom ding mate. Hi a, kei a dingin bang thupi pen hiam, sum le pai hiam a thupi, sum le pai thupi pen ka sak nang bei maw. In ka khasumte tawh bel Tonsim ah ta inn khat kilam thei maw. In, tua ciang, naute sang a innkuan sung zong tampi bel nop tuam. Ahi hang life i cih pen bang hiam ci a ka ngaihsut uh ciang, Pasian Abraham kiangah nang thupha hi in, nang tungtawnin mite in thupha ngah hen mate. To be a channel of blessing a cih pen, tua pen ka lungsim ah om ahih ciang Ka nuntakna pen tomcik ka nuntak sung pen Pasian min ahih kei leh leitungah mite ading thupha hi thei leng tua pen manpha hi lo hiam ci-in. Tua pana Bible study a kihel, BSF International a kihel in, Singapore ah maw? Tua pen. Taiwan ah zong kihel ta. Taiwan ah zong kihel in, tua san tua pen leitung bupa Lai Siangtho sinna, Lai Siangtho study, Bible study nei khawm a kipawlna hi na. Tua nei, tua zong Singapore ka tun ciang zong nei in kum 6 bang ka kah zawh cianga kei zong a group makai khat ang kiseh ta maw. Group leader khat ang kiseh cianga, i ciang mi giat bang group khat a kiom. Ina tuate en lai makaih in study hi in, tua pen en i makaih hi in. Tua sanah thupi ka sak pen, CEO khawng mate, minister khawng, kumpi a ulian khawng, ulian mahmah khawng mate, mihau business, mihau pipi, company gol pipi a neite khawng Bible study ang pai maw. Khalai min hi zah a Pasian thu ana lunggulh hi mawk maw. Ci-in ah hilh, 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 hilh in. Tua pana ka lungsim khat a bel, Sia Pau Pu teng pai a thusinna ang neihpih in, tua sanah Timothy sung sinpih in, Timothy aw, nang pen Pasian a dingin a manpha mate, beel a manpha in ah na hih nadingin tua bangin kisin in a cih khat pana ka lungsim pen, aw, hih bang hileh thupha ka hih theih nadingin ah tua beel ka hih theih nadingin mate, a manpha beel zat banga ka hih theih nadingin kei zong tua bangin ah full time in ah lut leng Pasian a dingin ah kizang thei ding hi lo ding ka hiam ci maw. In Bible BSF ah tua zawh ciang group leader ka hih zawh ciang a children leader ding ang kihih leuleu in. Picingte, adultte, Bible study neihpih sanga naupangte neihpih haksa zaw lai maw. Ahi ciang tua pen challenging mah hang, ei khangno lai hi cianga amau ong deih uh in naupang a dinga ong hei uh ci mah, ong koih zaw uh hin. Hin tua khawng cianga pen bel, Lai Siangtho thu zong kisin zong kithei zaw deuh ci mai ni. In. Ahi hanga Zomi Innkuan ah makai kisem in tua sanah Pasian thu gen ni leng kigen thei mah maw. Ahi hang a officiating teng mate. Nek khawm hi ding hileh kihih thei lo. Thupha kipia thei lo. Mopawi om ding hileh, sigal ding hileh mate. Ahi na. Sivui thei lo, mopawi thei lo. A tua teng khat ong hih cianga a na khempeuh la kihih thei na. Ahi hang i limit, i nasep theih pen ki limit kei cianga. Aw, Pasian in kisamsa hinteh mate. Ci in ah Singapore a kah sawm in Singapore Bible College khawng, Singapore Trinity College, Trinity Theological Seminary tua khawng hi in ah, ahi hang tua kikal a US holiday kong zin uh leh maw. Portland kong zin uh leh, Portland a Sia Muan in ama sanginn teng paipih in tua ciang sanginn dang zong pai kawikawi maw. In tua pana, aw, hih lai zaw ding hi vaw cih khat ka lungsim ong om hi cia. Tua sanah apply in tua sanah sang ong kah in hih ciang ong tung ci ni. A tomin mate. In Pasian thupha tawh ci ni. Tawm ong gen zom, ong gen zom vet hi leng. Pasian thupha tawh ka graduate ding zong, tua pandemic hanga, nungkum a te bang December a graduation neite bang online bek a graduate uh maw. In virtual bek a, online bek a la ko hun cianga, ya ka nih vua mate. Ka ngaih no tua, in person a ngah thei ding cina. A lai sai hampha lua. Lawmnu bang a lawp lua hi ta maw. In tua ka pai ding pen ka sianu, ka registrar nu bang, Mister Suante, nang course pen na ut leh delay thei hi teh mate. December kha tan na lai zawh ding pen mate. Zo nai lo in na delay thei hi teh na ut leh ong ci. Ken hi lo hi, madam aw, ken zo mengmeng nuam in sem nuam ka hi ka cih leh, oh, really surprise ong ci. Ina tua pan pen ong muh dan khat kidang lian he. Aw, tua dana a lunglut takpi mate. A sem nuam takpi a sang kah. Ong muh cianga kiho dan pen na khempeuh pen nuam khin ta ci ni maw. Lawm banga kihotpih thei phial hi mai ta in. In min delay hi ven, nang banga delay nuam lo ci maw. Ong hih cia, aw, ken zo mengmeng nuam hing. Cin a taktaka ken extra class khawng le extra credit khawng tampi ka lak mana. tua hun a zo hi in, a zo nai lo ding maw. Kum 2 a zo pan ding hi in ah, a hang ken kum 1 le lang a zo maw. Tua ka course pen. Hi in tua le Pasian huhna tawh Portland ah khuapi hong om, ZBC a khuapi hong om ciang a. Khawmpi maw? Khawmpi hong om ciang a. Pawlpite in zong deihsakna tawh ordination ding hong ngetsak maw. In Pasian huhna tawh ordination, graduation ka hih khit ciang a khuapi, khawmpi hong om in tua san ah hong kituak lian maw. Tukum July kha, tukum July kha tawp a, he. Hi in, tua ahih man a den a introduction a Reverend nong cih ciang a kisok pian maw ni. Ai hang a, in, kingeina seh nai lo ci ni maw. In, ai hang a tua pen hihte hang hi a ci nuam hing maw ni. In Pasian huhna tawh makaite deihsakna khawng kitangin tun Zomi Christian Theological Seminary maw ni. ZBC te Lai Siangtho sang pen Sakol ah a kihong pen zong a honna nung kha in kinei ta in ah, tua san ah zong sang board ah zong assistant secretary in maw ni hong kikoih. In tua bangin a panmun khawng hong kipia pah ci ni. In Pasian in hong lamkaih, hong makaihna lamdang sa ing. In Pasian in i kipiakkhiat zahzah in, i kipiakkhiat zahzah in ah hong zang ding, hong zang nuam maw ni. Zat theih ding ni om peuh leh hong zang ding a na hi cih khat hong zong phawksak tua ka teci khat zong hi, lungdam ei. Ai ve. In, a tua sang man a, a tua maw taw, ordination ngah pah ci dan ne, pawlkhat te muhna, manlang kei tawh kibang ding maw. Nang a pen tua ni Taiwan om lai hi leh, tu ma kum tam peuhmah ta ding maw te. In tua pan a na na lunggulh, ci mai uh maw, na na lunggulh leh i thusinsakna neihna kipan maw. Na sawtpi pek pan a na lunggulhna pen a taktak a tu nong tung pan suak in, a zekai dektak zaw suak hi ve maw. Tua dan a taktak a san, college kah lai a zong Sunday school sia hong kizang ahih ciang a, Sunday school sia kisem den maw. In, ei Sunday school sia hi in naupangte tawh hun kizang in, kikhopna pi pen hua a room dang khat ahih ciang a, sermon bang kingai kha khol lo maw. Hi den ke. Ai hang, i ngaihsutsut ciang tuate khempeuh Pasian in deihna khat a nei hi ding maw. Cing. In ka hun tampi ka sang kah sung zong Bible study kipai ngekngek maw. Bible study kal khat a khat vei kipai. Tua ciang a Nipi ni ciangin ah, Sunday school ah sang sia kisem, Sunday school sia kisem, Zomi Christian Fellowship ah zong makai mah kihi den maw. Kei bel a tamzaw finance secretary ahih kei leh secretary khawng, len tawntung zaw in ah. Sum lam viveng saisak pian un ah tua pen. Ai ve, lungdam ei, Doctor Cin Pu. Biakna tampi a na kisawh kha ngei ing ka cih nopna hi. Aw, lungdam peuhmah ei. In a tom mahmah khat. Tua PhD na ngahna kum bangzah lian na phak laitak a ngah ni? 30 pha to lian ing. Aw, in Zomi sungah ci ni na PhD maw taw a ngah masa mahmah kum tawm lo tak a ngah pen pawl in nong zong ngaihsun ing in maw. 29 ka ngah ding ka hi in. Ka siapa nong hong zosak pah lo ahih ciang ken bel a zo, a zo. Ken zo, ka nasep teng zo khin maw. Ahi hang ka siapa nong zosak nai lo ahih ciang a, aman hong delay pan a kum 1 bang a kibang khat to maw. 29 zong cih thei suak ve maw. In hih teng a thupi ka sak mahmah maw te, amah. Tulai leitung na pen maw sinsin in a, pil semsem leu pawlkhat te in a, Pasian om lo cih khawng lam ah pai zaw thei maw. Ahi zongin nang zong Zomite a ding a, i hong muan mahmah scientist khat maw taw. Khat in a, tua dan a leitung pilna tampi tak na sin khit teh, bang vai zong in a Pasian kan om kei maw taw. Pasian khengval a, Pasian lo nga bang om lo hi ci khat ah. Hi in a Pasian lam ah hi maw nong kihei kik maw taw. Tua zong pen, nette huai mahmah na hihna maw, tua, tu tungin a tua teng kilangsa ing. Nakpi takin a hong lungdampi ung ei. Lungdam ei. Ai ve, lungdam ei, Doctor Cin Pu. In a tua banah a zom ah ci ni in a, Siamah Cingpi hun. In a Singapore na om limlim pen kum bangzah sung hi ding a, ia le siam? Singapore ka om limlim pen kum 21 sung hi ding maw. Aw, kum 21 sungah i bang teng sem a maw taw, bang post teng sem ci khat tua gen to le cin zak nuam peuhmah dih ve aw. Ok. Aw le, Singapore pen bel a taktak a ka pai a bel kum 2 bekbek a om ding a pai e maw. Ahi hang na khempeuh pen a gel mihing a tate, hi mah ta se leh a tangtungsak pen Topa cih Lai Siangtho a cih mah bangin ah, tun kum 20 bang na la om in ah, kum 2 bek om ding pen kum 20 bang om in ah, ahi a pasal nangawn ngahsak zen mate, a lamdang mihingte gelna sang hoih zaw Topa nang gelsak dan maw. A hang pen kei kum 2 khit ciangin ah ko Kawlgam work permit piai ciang ki renew ding ciang ken ka HR zong gen khin, kei renew lo ding, kum 2 bek om ning ka ci. Tua laitak a kum 1 le lang ka cing ciang a ka, na renew ding bang cih ding a cih ciang a ka lungsim khat ah, ei pen Kawlgam panin ah, ci mai leng, Kawlgam pan a zong ei sang man sang pai pen, hua tak tung ciang a agent te na masa pen ei zong nurse mah sem ding ciang sam. Sap ciang hua tak tung ciang a nurse hi lo na, hi US tan ci leh CNA maw. A niam pen pan ang kipansak. Ahi ciang a ka lungsim khat ah, tua dan hi leh pen kei a leng a khantoh na ding om lo maw. En nurse te a sa ci ei ciang cin. Tua pen in ah ka lungsim khat ah, hong thazawm, hong thanemsak maw? Hong thanemsak in ah, tua post tawh bel kum 2 tawh bel inn lam bel ciah nuam het lo maw. In ah ka level pen bang tang hiam khat a tung ciang ka ciah ding ci. In ah tua ciang in ah interview hih kul hi, tua leh na ka nop kik leh ko renew ding maw, renew lo ding maw, appraisal kong bawl kul cih ciang hong bawl lo ci in ah tu, a tu ciang. Tua leh nang renew ding hi leh tu zawh kum 5 ciang in ah bang na hi dia, hong ci, hong dong maw, kei weak point, strong point ci khong hong dong ban a ken zong, tu zawh kum 5 ciang a, a man a, nge, ei Kawlgam mite i ciang a, pasal nei ding maw, ei kei leh ciah ding maw, bang hi ding ci dan a amau bel lamen lo maw. Ken zong ka lungsim khat ah Topa kiang ka ki-apsa mah ahi mah bang ken zong, tu zawh kum 5 ciang maw, nang tut mun lian ah tu ding in ah, mi interview ziahziah ning ci, ken zong ci pah, dawng ngiat pah maw. Kei interview nu pen zong, thupi lua, dry drop na zing mah hi na, a lian pen mah maw. Cih ciang mah nong shock pah e maw. Really culture shock ci, no dan mite tua dan ang dawng ngam lo cih ciang. Ci na ka lungsim ah pen amau zong, amah khat bek interview hi lo, HR te zong om, mi guk bang, zato a, a liante zong om, mi guk bang hi na. Ka lungsim ah tua pen Topa na ngompih zia, ka assurance ka bang a ngompih na, kei pen ama pen mi a mu nawn lo e, suang tum lo den a mu ina. Pau giap giap hi maw, ka Mangpau bang nak hoih peuhmah hi pen tua khong dok khong a maw. Topa na huh dan ka cihna maw. Ina kizo taka gen, kizo taka hi. Tua ciang a amau tua leh cina kei pen, hi taka ka theihna ding ci assistant nurse cina exam thisak ina. Tua zong ong pah maw. Ong khit tak ciang ina staff nurse ci dan a RN ngahsak ina. Tua pan ina tua leh lah hi nu pen, kei zong hanciam mahmah e, hanciam ka cih pen i nasepna, zen gentehna zingsang nai 7 a kipan ding ci leh kei nai 6:45 ready a na tung khin. Ka nasep nai 3 dong ci leh kei ka nasep ding zong zong na ci mai, amau ong en en kaikai ei ciang ina, i mi tawh kibang lo na promotion ding khong hi zong ina maw, a lamdang taka Topa na mite mai ei zong, Pasian mai ei zong, Pasian ina favor of God ong ngahsak ina, tua leh sang na kah nuam hiam ci, kah nuam lua ci pah maw. Tua ina, kah theihna ding ina lampi teng hongsak ina, BSc nursing kah theihna ding, zop theihna ding hi ina, tua pan ina certificate ngah khempeuh lai ina, tua pan ina step by step, senior staff nurse maw, cih khit ciang ina, charge nurse cih dan a maw. Tua khit ciang ina, nursing manager, head nurse dong maw. Ina kei nuai a bang ci, kei department a kei pen kal lam a sem ina, tua kei nuai a mi 37 maw, ka staff te, amau gam te maw. Tua teng a manage maw, management level a koih mate. Tua hi ina, tua ka sepna ciang ciang a lamdang. Kum 20 bang ka sep sungah Pasian hehpihna tawh nurses te pen Sunday khawng kisem maw, night duty. Kei pen Pasian hehpihna tawh hih kal lam maw, dialysis le zunkhum sikhum lamah sem kha ka hih ciangin ah night duty om lo, every Sunday off cih pen kum 20 dong kei bang zong om lo ding hi ci, ci nuam ing, Pasian in ngompih zian maw. Lamdang mai maw tawh, special mahmah, ka lai thupi peuhmah hi. Lungdam mahmah hi. Tua khit tak ciangin ah amau tawh sem khawm ka hih ciang kei zong every Saturday, Sunday off ka hih ciang tua ka man kikal mawk om lo in ah tua i amau tawh communication pen kisam peuhmah. Singapore pen majority pen amau Sen le Malay ei ciang ah, amau pau ka theih loh phamawh maw, pawlkhatte na ei pen hih Kawlgam mite hi hang in ah Sen, Sen mangsa e. I min nang zong bang bel na mel zong Sente mah sun kiukiau e maw. I min zong, ka min zong, ka minpi mah native a at khak cia Vung Dei cing cia maw, Sen min mah ang sa e maw. Sen pau ang hopihpih cia en i theih loh khawng cia khatvei ciang kei zong bang le bang le Sen pau ka theih kei le promotion ka kah ding pen zong baih lo ding maw. Zakai tawm ding maw. Zakai tawm ding cihna kei zong hun ka ngah theih banga pau khawng ka sin tua cianga mite tawh zong zum lo taka a pau ngam hi mai, i pau pau cianga maw. Practice make perfect ci dana ina kei a ding advance ina, Mandarin, Sen pau le Malay mate, Malayu, tua ciang ina Sente i a zak Hokkien amau i dialect maw. Additional thum ngah, ei pau le Kawl pau tawh ci le Mang pau tawh ci le pau bang guk bang ei ve le Pasian hehpihna tawh maw. He tua teng advance na ngah ing. A thei amau pau ciang thei ai kei na hia amau banga na siamna level koi ci cianga kithei na hia nang le nang? Kei le kei bel a. Tua laka bang pau siam pen kisa na hia? Amau pau laka maw. Mandarin le Malay bel siam ing. Amau pau maw, amau tawh, amau, ei zong upgrade to, a tawntunga zong ngai in class a zong vaka a mi cinate mahmah tawh zong i hopih dom kei le bang na kisam hiam, bang na hiam cia cia amau kihopihpih le tua pin ni khat ken ka paisiana notebook pua maw. Ni khat a pum nga pum nga ta dong zong dong. Tua cianga inn tung cianga zong practice kik maw. Tua dan ahi ina niting i nasep, kal khat ah ni nga nasepna i cianga maw kiho thei suang maw. Ina amau bang phial mah suak ve maw. Amau bang phial mah suak hi. Tua zong mate thupi mahmah hi. Ai ve lungdam peuhmah ei Siama Cingpi, nang bel ci mai ni na, na mel, na min mu kei na, na mel bek mu leng bel Sente na hih ding dan bel mate. Sente vive mong a sa 90% in bel Sente a sa ding ci maw. In tua danin ong mu in a pau siam lailai na hi le bel ong in mahmah ding uh ci bel theisa maw. In hi za hi dana ei pau ahi lo maw taw. Zo pau ahi lo. Namdang pau. Nam nga bang maw taw na thei sitset cih pen, amah bang a pau thei cih pen tua zong nakpi takin ah i Zomi sungah i angtan huai mahmah thu ci ni na. Lungdam mahmah ei Siama Cingpi, tua banah Sente sanga mel hoih zaw mah. Hi lai hi. Hi peuhmah ei. Ai ve tu in ah, a ban in ah Doctor Cin Pu mate. Doctor Cin Pu pen kivakna ci ni in siamna hau in a diakin amah lai lam mate. Lai uk in ah a diakin lai namdang laite siam banah Zolai siam mahmah maw. Zolai siam in a tangthu thei in ah laibu bawl zong siam maw, laibu bawlte zong hoih thei mahmah, a diakin a tua ka laikung pan ci mate. In Phuitong lim ah ka laikung pan ci bang pen 1000, sorry, 2007, 2008, 2008 kum lai bang thum vei bang ken lumlet hi ngei tua laibu maw. In thupi sa lua in ah ci bang hi in ah, tua tawh kisai ahi zongin tua ciangin ah tua ka laikung pan cih tawh kisai, tua pen a volume khat nai dih ven maw. In ah volume nihna khawng ong om zo ding hiam cih khat mate. Ai ve, a kan datang. Tua khat tua ong he. A kan datang hi. Om dingin lamen ing ei. A kan datang cih ciang Malay pau hi in ah on the way maw. Coming soon a cihna danin in ah zom nuam lai maw. In hong pai lai ding. Lai bel kei zong a tungah lu a uk lua hi lo. Ai hang ka sangsia, ka tan sagih private sangsia pau in ah ong challenge maw. Haman bang gen hiam cih leh Tonsim a ka zin uh leh, book laibu zuakna lut in ah ken cover file khat lai, tua newspaper khawng kisim zel ahih ciang tuate laite ip lah lungdamna aw khawng, tua ciang ah hih daily news a kihawmte khawng ip pam maih sa in ah khol nuam e maw. Tua pen ka Pa Khup Za Go in ama laibu lai a kholkhol mu ka hih ciang ken zong khol nuam in, tua cover file ka lei leh ka siapa tawh hi in, ka siapa in pen, ha, hih pen college kahte khawng bekin a zat hi, ong ci in ah. Kei pen college kah ding hing ka ci, ka ciamnuih cih tak a maw. In ah a tua khat pan ah, aw, college kahte in hih bang hih thei maw ci. Tua leh diary book khat om in ah ka Pa Khup Za Go in zong a diary a gelhgelh thei ka hih ciang a, amau bel dalzazi ci ciang maw. Dalzazi. Tua ciang ka khuapite uh Bawduan paite in, Bawduin. Bawduin pen Kawlgam suangkhuk hi ngei ding. Bawdu in paite hon dalzazi, ka dalzazi ci kei un, tua pen bang hiam cin ken zong a bu khat ka lei sawm le ka siapa mah in hihte pen tan 10 zote khawng bek in a zat ahi. College te mah hi zel maw? He, college ciang khawng bek a kizang ahi. Aw, tua cia zong college ka kah, he, college ka kah ciang tampi gelh khin man ding ka hi ci. Hi na, tua pen tan 6 maw. Tan 6 exam khin tan 7 a kah ding. Tua a pai hin ko ka siapa uh tawh kei ka khangual lakah ci ni Pasian huhna tawh ka khangualte lakah bawhlung uk volleyball pen ka main sport ahih cianga ka teacher te uh tawh senior team ah ka naupan cik a tan 6 ka hi a senior team ah kimawlsak ta maw ka siapa un a. Tua hi cia competition a pai tua van hong lei hin. Tua pan a ka zop suaksuak pen ka lunglut suak in lai tua tan a gelh hing in mate. Tua lai in a lungdamna aw khawng tua ciang a Champhai pan a kisuak laitai khawng mate. Tua lo student magazine, sang naupangte magazine khawng le mimal a amau i magazine tua a laibu bawl tuamtuam pawlkhat khawng zong article hong puak ding a ngen in, mipi sim khit khol loh khak mate. Ka gelh zong honpi khat om in teh maw. In mi laibu a va kihelna maw? He, mi laibu a ka va kihelna. Tua bang laibu bawl nuam bangin nang zong laibu lai khat hong puak in nang cih bang mate. Tua bang hong kingen honpi khat om in tuate zong ka puak honpi khat mah om mate. In lai gelh bel tu nuam a sa ngiat in tua la ka laikung panin cih pen bang ka gelh masakte a kikah ka kaihkhopna hi na. Tua lai ka lungsim a bang om hiam cih leh lai pen a thu, a thupi mahmah gelh ding zong om. Tua ciang a thupi lua ahih kei leh zong mate, a sim nuam mahmah ding, good reading mate. Sim le hang lai pen a thu thupi khol lo napi sim le hang i lungsim hong nuamsak mahmah, hong hisak daudau, i mitkha hong musak daudau thei om mate. Tua bangin gelh thei leng tua pen nuam hi cin. Tua dan gelhna ka kisinna kawma ka gelhte a ka kaihkhopna hi na, a thu, a thupi mahmah vive ahih khol loh hang mate. A sim nuam mahmah ding in, ei daily life a i theih, i mitkha a i bawl pah mengmeng theih ding honpi khat ka khum hin mate. In nong na simsak manin a lungdam mahmah ei, Pu Sawm Lian. Lungdam ei, Dr. Cin Pu. Ci mah bangin a lai khawng pen amah at phei ziau leh gualsawm a man ding pen mah tawh a man in a, den a ci dan mah. A zak nop leh a tel nop ding mah tawh. Ong at in a zong gui cing in. A ci dan mah at peuhpeuh pen i mitkha in a bawlsak thei pahpah e maw. Ci bang hi na. Tua leh tua a volume nihna bang mate hong suak kuan ta ding ahih leh lawm mahmah ngei. Lai bawl pen baih het lo hin in hun tampi, tha tampi zong bei hi mate. Hi na, tua ciang khatvei i gelh, i pat khitna kai leh i zawh mateng pen hong nawngkaisak om lo in a zom suak hi leng nuam maw. Tua dinga pen gamdai ahih kei leh room zong a tuam bang kisam mate. In mi lenglakte khawng hong lut mengmeng theih lohna ci mai ni. In tua bang gamdai deuh, room a tuam deuh bang zong kisam thei khat veivei ciang. Tua bang leh gelh, lai gelh nuam maw. In tua ding pen tu ciangciangah, tua minam vai khawng le biakna vai khawng i kihel ciang hun tampi ngah ding a haksa maw. In ai hang, sorry, tun mailamah lai gelh kizom kik le ut ing maw. In tua pen ei a gelhte a dingin zong thutuamin i Zolai mahmah zong a kepna maw. A zunna. A Zolai zunna, Zolai. A tua mahmah a gelhgelh om le hang a sim ding pen mi a na tam lua hi cih thei ing maw te. A kigelh zo lo hi zaw in a. A diakin a love story dan maw te. Bang a tawp lam ciang tawm ka kipat leh upmawh sang ong bilbel in bang hang zom kik lo na hiam ci lai ong kikhak kei maw te, ong kitong kei in. In i dik cih mah banah hun tampi kisam ahih manah hun a kipia zo nai lo suak kik maw. In a hang kizop zop ding ka lunglut lai maw, ka lungsim ah om lai hi. Thupi a sawt lo in a sim ding ka ngak la hang e maw te. In tua i leh, tu nang a beisa cinin maw. Minam ah zong maw te, Zomi sungah zong kipawlna tuamtuam a cinin a kipawlna liante maw, makaipi zong in a, GSA zong na batna om maw. Makai bul lam len ci ni. In tun a tua zong tu laitak mah na puak om lai mate. Na puak pawlkhat om lai. In tua kawma tun denai cih mah bangin ah nang Pasian lamah mate, in ah full time a nungkum, sorry, tukum July kha ordination ngah maw. Tua khit ciangin ah Portland, tua pen Portland pan hi ven maw. In tun ZCC hua Florida mate. Tua tengah full time sia dinga na nupa uh va kuan. Cika ti na a tom in ah mate. Minam vai, minam ah makai nasemna la tun nen lai. In full time ah la Pasian nasem hi na. Tua minam vai le Pasian biakna vai tawh kisai in ah buaina lianpi om ci hi lo hang mate. In ah khat le khat muhna kibat lo nam thei e maw. In tua tawh kisai in ah nang mimal i pomzia sanzia khat mate tua mipite hong hawmsawn lecin kimen lo peuhmah ding lamen veng aw. Lungdam ei, tua pen a thupi mahmah hi. In a diakin ah tua dena i gensa bangin ah kei Singapore ka om lai in ah biakna vai teng khempeuh zong kisem thei napi in, ahi hang official taka kisem thei lo mate. Bang hang, Lai Siangtho degree kinei lo, ordain sia kihi lo mate. A kip sia kihi lo man. Tua man a technical taka pen kisem, kilimit mahmah mate. Tua man, tua mah banga tun full time a i lut ciang pen a leitung vai pen tawh a kikhen thei ahi lo hang mate. Mihing bel economic terms ah division of labor kicin, mihing in expertise khat tek nei dingin ah i siamna ciat mah tua mah sem le hang mate. A thupi le a hoih pen le a khantoh vai pen mah zong hi na. Ahi hang i Zomi sungah bel singawm lohna gua kizang cih paunak i neih mah banga a kizang phot zong bel hi mai thei maw. Ahi hang mailam ah bel Pasian nasemte in ah a leitung vai kipawlnate ah bel ahi theih leh a committee level khawng, ahih kei leh advisor level khawng mate. Ina hin a active a OB khawng ah bel kiom nawn kei leh bel hoih sa ing mate. In bang hang hiam cih leh ei profession tawh a kituak loh banah, a kituak loh banah cih ciang a kikalh gemgam ahi loh hangin ah ei focus le i concentrate na mate, i thupi bawlna pen hong kibang nawn lo ahih ciangin mate. In Pasian thu le Pasian thu lam mah focus in, a leitung thu lam mah le a leitung lama siamna neite mah, a leitung thu lam a lunglutte mah in tua in ah makaihpite mate, a tua lutangpi teng pen hong sem hen la, a dangah a mipin pen kithuap le hang mate. Tua pen hoih sa zaw ing kei ngaihsutna mate. Tua manin tua a ki cross a nasep pen ahi theihte hangin ah ki cross kei thei leh pen effective zaw ding le hoih zaw ding ngaihsun ing maw. Lungdam ei, na cihnopna tun in Pasian in ah Pasian lamah cinin maw, full time dinga a nang bek zong hi lo, pumkhat na hi uh teh mate. Na nih uh a a kipiakhia ngiat suak na hi uh teh. In mailam ah mate, tua a beisa na lette bang bel ahi leh ahi thei pen ah bangci ding ia, advisor thudotpi ciangciang maw. Ci bang ciang ahi kei leh tua active taka maw tawh, i board member zong, EC zong ana, va lutluat hoih lo ci khat maw. In lungdam pah bei, tua dan in ah nang i mimal sandan cinin maw, mimal hoihsakna na sandan hong hawmkhiatna manin ah mipi tampi in ah phattuamna ngah dingin lamen hang. Tua lo den a mi hong pil deuhdeuh le Pasian tawh kigamla thei deuhdeuh cih pen tawmkhat hong gen nuam ing in, a hang pen mi in ah bang hangin ah PhD hi khin a, bang hang Pasian na sem hiam, kineu sek a hiam mate. Hong ci zong a tua dan pian hong kimu ding tawh kibang e maw. Hong kimu ding tawh kibang e. Ken bel hong mu lo ka hi cia. Tua hi mana mipilte in, mipil i cih ciangin ah bang hi ding hiam mate. Pilna i cih hiam, bang tawh teh i hiam. Tua ciangin ah theih mana Hih scientific vai nakpi a i sin i kan mana Pasian om lo hi, ahih kei leh Pasian pen biak kul lo hi cih dan. Tua ding dana i, tua lama i ngaihsut leh bel maw, kikhial mahmah dingin ngaihsun ing. Bang hang hiam cih leh Pasian om lo hi a citen zong a om loh lam proof thei tuan lo maw. Aina in, Big Bang Theory ahi zongin ah, evolution theory ahi zong maw, a gen uh ciang ua na khat hong om vatin tuang puak khamin tua ciangin ah huih hong kigawmgawmin leitung hong piang hi cih khawng pen a hi thei. Tua leh a puak kham vat ding pen na khat a om kul hi mah. A tua masa ding khat maw. A tua masa ding khat a om ding. A tua masa pen koici hong kipiang hiam cih pen a tua hi Pasian a um nuam lote na tawm a kan thei lo mah le. Hi in, tua hi kei leh ganhing neu panin a ganhing gol hong piang hi cihte pawl evolution ah mah le. Tuate pawl ah a proof theihna om tuan lo mah le. Zawng panin mihing piang hi cin a zawng le mihing kikal ah a om lian bang hiam cih a proof thei om tuan lo pi. Tua hi ciangin ah tuate pen tua fossils khawng a study uh cianga pen, science ah zong kisimin college ah university ah kisin fossils khawng study uh cianga hih sana specimen khat a om mah le. Suang kawma na khat a om pen a study bawl in le tua pen teh un, aw, hih pen tua pana om hi ding hi. Hi ziau maw, amau assumption mah le. Amau hypothesis kici na, amau i upmawh tua pana hi ding hi, tua tawh kinai pen ding hi. Kum bangzah pha ding, kum bangzah pha ding, tua, he, tua a ci uh hi lel ahih cianga kum mah le. Million banga paisak thei lai uh ciang maw. He, a tua le tua bang bangzah om, tua zoma pen bang om, tua zoma pen bang hiam cih a evidence nei tuan lo ahih cianga maw. In, tua pen Pasian in, Pasian i a pilna, Pasian om ahih manin Pasian i pilna pen mihing in kiban zo ngei lo ding mah le. Tua ahih manin ah tua hihte khawng pen i muhna neu cih gentehna in miksi in ah mihingte in bang ngaihsun hiam cih kan le uh tua tawh kibang dinga ngaihsun ka hi ve maw. He, miksi in mihingte in bang ngaihsun a bang teng sem thei hiam cih research bawl kei uh hen la, kan kei uh hi le tua tawh kibang dia um ka hi ve mah le. Tua ahih manin ah, Pasian pen om hi. In, a tomcik a gen in ah Genesis, Piancil a lian 1 a neu 1 mah le. A kipat cilin Pasian in vantung le leitung a piangsak hi. Cih pen lot ngah tek hi lehang tua. Umsuk ziau ding maw. Umsuk ziau hi lehang. Tua panin a na khempeuh kician lel hi a ci mah le. In, ken bel Pasian om hi. In, Pasian. A diaka Taiwan a research kei ciang cavity ring down spectrum hi in. Tua pen atom sunga particles te mah le. Tuate bang cia travel bangzah a hat a kipei uh hiam cih a tuate tungtawna mah le. Mihingte. Tua ahih mana huihsia khat hong lut leh tua tawh hi lehang hih sana huihsia khat om hi cih a detect nading mah le. Zatui khat kibawl hen la, zatui, hih zatui pen siang maw siangtho lo maw cih bang ci kan ding cih tua mei tawh kap lehang, aw, tua bang hi ci-in. Tua bang theih theih nading pilna hi ci, aw, hih teng khempeuh a bawl Pasian pen nak pil sinte mah le. Tua man hih a bawlpa pen nak biaktak sinte a ci ka hi maw. Tua man na ken bel mi a pil semsem le Pasian a nak pil zawk dan pen tel siamsiam ding uh hi a ci ka hi. Lungdam ei. Ai ve, lungdam ei, Doctor Cin Pu, kician mahmah ei. Lungdam ei. In tua hi leh, ina i Zo mipihte in mah tawh zong kilunglut kithei nuam kha ding hi, kithei nuam mahmah ding cinin maw, ko zong thei nuam, hong enten zong thei nuam ding mah te. In, no tegel cinin ah khat pen India mah te, khat pen India om a, khat pen Singapore om cinin maw. In India pan, India om lai maw, kei le Taiwan maw ci khawng mah sam in cin. Na kimuh dan uh mah te, na kitheih dan uh cinin ah. Tua khat a tom cingin a nong gen thei ta uh maw. Long story. Ang ciamteh hi lo ni te. Ko a kineu ngai ce. Kei Singapore ah om, amah bel Taiwan ah, tua laitak ah aman post doc. Bang kum pawl ahi tam maw? Ahi laitak ahi na maw. 2007 kum cil, kum ka 2006 khawng pana bel ko a kihoho ta, tua laitak ah ko Gtalk om laitak e. Gtalk khawng a pana maw. Tua pana mi dan a tun min Facebook pana kimu ce, ko lai Facebook hun hi lo, Gtalk hun maw. Gtalk hun a ken zong amah zong a tangval zong thei keng e. Ken aman hong keng thei lo ding ci thok pan a link hem, green ang pai cia tua pan a kiho thei kha maw. Kiho in a, tua pan a a kithei uh ngei. In a, amah in person a Singapore pai ciang ua kimu maw. Tua ci dan a kimu, tua ciang a aman dong hong lung ngai, hong lunglut hi lo dia. In a, a nih vei nang hawh kik in a. A nih vei nang hawh kik cia ken dong, tua le nong it nong ngaih takpi le in a, Kawl in a ka nu le ka pa om lai maw. Ka nu le ka pa om lai hi ciang a nu le pa kiangah zong in a tawh maw? He, va dong in ken ci. A hang pen ken tua zapi um pha lo e maw. Um pha lo e ka ci na man tua i ciang a amau zong India pan a Kawlgam pai ding pen Lamka lamte khong kuamah kipai ngam lo i cia maw. Ken nong muang pha lo in a. Ni khat ka pan hopih nang mi in a sawl na maw. Ken kuamah sawl uh pa cin ci lai maw. Om lo. Ai cia amau pai takpi ciau lam pan ang pai takpi ci sang. Oh, kei ngai takpi mah ci maw. In a tua khong a i Zo ngeina mah tua amau ong pi pai in a Kawl a ko pawlpi ah Reverend Hau Pui in a ko gel om lo ka man tawh ong let that uh ci mai leng. Tua dan a hi. Hi in a i ngeina dan a Zo ngeina tawh vel man ta maw. Ki Zo zu thawl kipia khin, man kipia khin in a a kipi khin suak ve ka van teng. Amau India lam ah khua tung khin ta. In a khit ciang in a 2008 bul a amah Singapore la ong pai ciang in a ko kimu in a bang le bang le ci in a ko i ngeina man hang in a kei zong Singapore ka om sawt ei ciang in a mega church ah ka ai ciang in a ka lungsim ah ama kiang gen pah ei ahi hang in a ken ei gel mahmah hoih tak a mah hi tak a kilet that nuam ing ken ka cih leh premarital counselling khong kah nuam ing ci in a maw. Premarital counselling kah ung a kal guk. Kal guk pen every Sunday a maw. Sum a kipia ngekngek ken a kah. In a amah tua pan a i COS, Church of Singapore pan in a Reverend Doctor Mercy le Reverend Doctor Joseph Thang te in a ong let that in a tua pan a ko gel kum khat na suak maw? Kum khat na suak pan. A tua ma bel ko siang kilkel a om. A taktak a i Zo ngeina zong man khin maw. Tua ka i ciang a, tua ka kiten khit ciangin zong tuni ciang dong ka kiten uh kum 14 sung hi ta ding, February kha ciang kicing ding maw. Kum sial in a ko wedding vow mate, kum sial a renew den. Oh, thupi mahmah ei. Tua zong register ngekngek in a ko kah den maw. Bang hang cih leh nupa pen mi muhna ei pen min gamdang mi tawh kiteng sa lo. Taktak a pen kei Kawlgam mi ka hi hang a kei ka culture dan pen Singapore lam ah tamzaw ta. In a amah zong India pan hi in a ei Mizo gam pan ei ciang a taktak a pen ei Zomi tuak tawh ahi hang in a different culture, different background, different denomination hi lai maw. Ei ciang in a kiteng in a Pasian in a ka kiten khit ciang tua premarital counselling le post tu dong mah ki renew lai ahi hang tuni ciang dong zong nupa a cih pen dena kong cih mah kibang lo khat a kiteng ei ciang tuni ciang dong adjustment period mah veve maw. In a bang ahi hang ka kiten ni sang in a zong tuni pen dong pen ki-it semsem zaw hi ing ei. Amen. Halleluiah. Kong ci nuam ing ei. Thupi mahmah ei, lungdam ei maw taw. Thupi mahmah ei, Pasian in a hong gawm nuam peuh le maw taw. In a i omna kip a kithei ngeingei zong hi lo maw. Ahi zong in a Pasian in zi thok tung tawh lang kitheisak suak ve maw, zi thok hong zang suak ve. Tu lai dan a i Viber, Facebook cihte om nai lo a maw taw. I mi di hon ciang a, ua nuai a, a pang khat ang ong eng kiukiau ve maw. Zan lam bang hi leh gah zeizai maw te, zan lam hi leh bel eng zeizai cia hi lam bang, hi lam a ding a. Ci bang hi in a. In bangmah hi zong in a lungdampi mahmah ngei maw te, thupi mahmah ci. Ai ve, lungdam peuhmah ei. In Siamah Cingpi a ban a maw te. In a nang bang lam uk na nei hiam cih khat maw, na hobby tawh kisai nong hawm sawm le cin hi lo dia. Kei maw? Hawm sawm thei mah ning ei. Ka uk pen maw, huan bawl khong zong uk maw. Singapore khong ah zong ka om ah zong ken huan mah bawl tantan maw. In a zi zong pai ngei lo ka huan a te mah maw. Ka khit ciang in a meh huan an huan zong uk ing ei. A Kawl an, Zo an bek hi lo a maw, a Mang an ka muh peuh le, sai a ka nek peuh le, huan nuam. Huan nuam pah, sin nuam pah, biryani dan pah uh ci khong ken bawl maw. Ci khong ka hih nop sin nuam pah. Ina, tua khit ciang ina, ia, numei ka hih mah banga pak bawl khong zong maw. U kei ve, decoration cih khong maw. Tua khong zong u kei ngei. Tua khit ciang ina, moh bawl zong maw, mehuan an huan sungah zong pa, moh bawl khong zong sin nuam ngiat. Ina, tua teng ka hih ciang ina, aman zong innkuanpih pan zong gen gen e, bang ci. Nang hang hi ci khat maw. Nang hang ina kei hi ka bawl hi zah gol hi ing ci. Ka puan neu. Nang hang in ka puan neu hi. Ai ve. Thupi mahmah in nang a pen. Khat om lai kei khualzin zong u e. Khualzin nuam. Khual, maw, explore nuam e. Khual ka zinna le ka try na, an le meh nek a tua pen. Menu man zai a try ngiak ngiak pah. In tawp khat khualzin na gen le. Ia, Doctor Cin Pu tawh na kiten zaw mate. Gam bangzah hi mundang khong US lo mundang zin na na nei uh ia, gam bangzah zin ci khat tua tom cikin nong dawng thei tam maw? Gam bel, gam 20 bang zin nung. Europe khong zong, neighboring country khong zong maw. Ci mai leng Philippines, Thailand, bang, India zong gam dang mah suak veve ei ciang ina. Tua khit ciang ina, Indonesia, Indonesia, Norway. Malaysia, Norway, China, Japan, Taiwan, maw, Hong Kong, Philippines pen bel kei ka zina pen, kei le kei zong ka zina, kei zumvai tawh pai maw. Tua do, Australia. Australia zong, Australia bang zong ci le mun khat bek hi lo, Australia pen a khua khempeuh bang a va sik maw. Khatvei bek pai hi lo maw. Pai zelzel maw. Pai zelzel. Tua teng. Ai ve, gam thupi mahmah in na man ok e ciang a. Singapore la hi kei vo, hi pen US zong hi kei vo hi cih tam e maw. In, mahmah zong a nupa a hi dan a maw taw. Khualzin khawm hi a ci pen a hampha hi mawk uh ci maw. Ina tampi takin hong kiang ding hi ci maw tua. Mailam ah zong Pasian thupha hong pia hen la. Na zin nai lo na uh, na zin nopna uh om le maw taw. Na zin khawm lai un ci khat maw taw. Tua dong gen nuam ing ina. Tua tawh kisai na Doctor Cin Pu in maw te. I ukna maw, na ukna na hobby. Tua khat hong hawmsawn le cin ci. Ka hobby kong gen ma na ka kimuhna uh, ka kitenna uh, lawmnu'n den gen khin in. PhD ka zawh a, PhD in ah ka pate'n hong lopsak maw. In pawi hong bawlsak, gualzawh, PhD zawh, tawlomnak neihpih in ah. Tua san ah lawmte'n ciamnuih cih tak hong dong. Tua lai lawm ngaihzawng kinei hi nai lo maw. In, na honeymoon koi ah na zang nuam a hong ci. In ah. A koi lam ah ngaihsun khe Singapore ah ci maw. Tua suak khia hiau. A tua pen ong lian, ong suak khia hi lian mawk maw. In tua pen ka theih kholh zong, ka ngaihsut kholh zong hi lo maw de. In a tua ong suak khia ziau kha tua, dena ka kimuhna uh maw de. Ka kitenna vai uh tua hi leh. Ken bel bawhlung tuk peng maw. Tuk peng. Ama in ah bawhlung bet maw. Volleyball. Volleyball pen ka first sport hi in ah, tan 6 ka hih pan a senior team ah hong kimawlsak ta uh maw. In, uliante tawh kimawl ta. In, ka khan gual lah uh ah a siam a pang kha ka hih ciang a, senior team ah competition khawng ah zong, kidemna tuamtuam, kidemna tuamtuam ah, kidemna tuamtuam ah kihel ta. In, ahi hang college ka kah ciang, bawhlung a suih maw, tuk peng suih zong nuamsa in ah, sen khedap san khawng mah tawh a kisuih vangvang hi vaw. In, i tai kihat, tua ciang i thatang zong a na om zaw deuh ahih ciang a. In, bel, kei a nung gat ang kikoih in, phulhak hong kisa maw. In, ahi hang a sawtsawt ciang a, ka suihsuih, ka suihsuih ciang uh a, a mai kah dia hong kizang maw. In a mai kah hong kizang in, goal khum loh pen nuam a sa lo. Cih zah dong a bang khat ta mate. In Zomi Innkuan Singapore bang a zong, da khamtung bawhlung kidemna All Chin bang a zong bawhlung suih ciang a champion thum vei bang ngahpih kha maw. In a, tun English Premier zong Champions League khawng zong zui to mate. In tua Portland kam vai ua zong Florida kong pai ma lian vua MLS khatvei va en khin ta. In tun tungsuk leng zong MLS Inter Milan, Inter Miami mate. David Beckham i club te neihsa pen tua et sawm hi lai kei ve ua. In bawlung bel lunglut peuhmah hi lai. In tua lo ping pong, badminton, sport khat peuhpeuh kimawl thei ing maw. In mai a suak bangbang su thei suak ve. Mai a suak bangbang su thei. In Australia ka pai bua zong Victory Emirates Stadium ah a mun a va en maw. In tun bel ka et nop bel England a Premier League te mate. England Premier League le German League khat limlim bel a mun a va pai a va et uh ding mate. Tua ping pong, badminton, basketball. Basketball bang kimawl ngei lo, nang khat vei ka kimawl cil vua. A basket in hi ka khut ong kha in ka khut bawk pen i ciapi a bawk in a hi ciapi pha maw. Kha thum bang a bawk nei nai na. Nuam lah pian ma mate. Ai hang college kah lai hin mate. Ina nungak ten mek sak le. Tua bel ba. In tua bel ong mi nong a mek thei te ki mek sak in tua bel dam baih sa zezen. Dam baih zezen. Dam baih sa zezen ci khan maw. Dam baih zezen. Ai ve, lungdam peuhmah ei. Siama Cingpi na zona Doctor Cinpu na hi zon maw, tua hi bangin ah ZNTV a dingin a mawte hun manpha tampi hong khen banah mipite a dingin a theihhuai thu manpha tampi hong hawmsawn lai manin mawte nakpi takin ah ZNTV min tawh lungdamna hong ko ung. I tawpna dingin ah i hong en mawte hong en i mipite na vaikhak nop uh a tomno mawte khat tawm khat tawm nei thei leu cin cih tua khat hong ngen nuam ung ei. Lungdam ei. ZNTV a en mimal kim in ZNTV kalsip in ah amau i hong gelh bangbang etsak, simsak bek tham lo in ah a kisapnate a huh in bek tham lo in ah hih ci zaw deuh leh ci a hoih zaw ding i thei a om leh amau kiangah ahi zongin khat peuhpeuh kiangah, kim a kiangah a kisaipih dingte kiangah zong puak in ah a hoih lohna a cin lohna bang hiam a om leh zong midang kiang gen lo in ah a saipihte kiangah puak zaw lehang tua leh ZNT tanute khempeuh na gim na tawlna khempeuh pen i minam in angtang mahmah hi. I minam in thupi hong sa mahmah, hong kitung et mahmah leh kilungdam mahmah hi. A kam un hong kiko zo tangtang kei zongin ni kalsim a na gimnate uh pen mipi a dingin go manpha mate. Man a manpha mahmah. I kepcing ding, khangthakten zong a zun ding uh thu le la nasep vaipuak hi mawk ahih manin tua pen etteh le zahtak huai hi in, na manphat na zah uh le na thupina uh mipi in ka tel khit nai lo uh, a tel khit nai lo a kiom le zong tua pen damdam in hong tel ding hi in, lungkia lo in Pasian mah muang in ah le minamte i dinpihna mah muangin kalsuan, lungkia lo in hong hanciam, hong kalsuan, hong mainawt den ta un cih deihsakna le lunggulhna hong pulak nuam ing ei. ZNT te tanute le a en mipi khempeuh tungah hih bang hun pha ka ngah uh lungdam. Topa'n thupha hong pia ciat ta hen. Amen. Lungdam mahmah ei. Lungdam peuhmah ei, Doctor Cin Pu, Siamah Cingpi mate. Ina, tuni ina mipite a dingin hun tampi piakhia mate. I theihhuai thu manpha tampi nong gen man un ah hampha kisa mahmah ung. ZNTV hong en na kuamah peuh tuni ina ka holimnate uh nong etsak man un ah nakpi takin lungdam le angtang hi ung ci lungdam ko nuam ing. Tuni holimna tua zah ci ni, mailam ah a hun zin hong zom to zel nung, lungdam.